Sadud. Wiem, że jakoś leży, ale nic na to nie poradzę. Nie chcesz usłyszeć, jak ten piździk brzmi, gdy jest trochę porobiony. To jest odpowiedni filmik. Wydech to długi akrap, a samo moto w normalnym świetle prezentuje się tak jak na załączonym obrazku. Żeby usłyszeć tą symfonię w pełnej okazałości, zakładaj słuchawy na łeb, bo warto. Enjoy.